Dyma diwrnod ola y Senedd ola yn Strasbourg yr wythnos hon. Dwi wedi bod yn y Senedd yma ers 99, ond mae'r 5 mlynedd diwethaf wedi dod i ben a bydd etholiadau yn mis Mai. Dyn ni wedi cael wythnos brysur achos bod rhaid gorffen llawer o'r gwaith deddfu sydd wedi bod yn mynd ymlaen dros y blynyddoedd a'r misoedd diwethaf. Mae llawer o aelodau yn gadael, rhai yn ymddeol, rhai yn mynd i wneud gwaith arall, ond yn sicr bydd y Senedd yn edrych yn wahanol iawn ar ôl mis Mai pan mae pawb yn dod nôl ar gyfer y sesiwn nesaf yma ym mis Gorffennaf. Dwi wedi rhoi Cymru gyntaf yn y Senedd. Dwi yn siarad am Gymru yn fy araithiau. Dwi yn codi materion gyda'r Comisiwn a gyda aelodau eraill. A dwi hefyd wedi cael yr anrhydedd o fod yn llywydd IFA, Cyngrau Rydd Ewrop, a pleidiau o wledydd fel Cymru a'r Alban, Catalwnia, Gwlad y Basg ac yn y blaen. A wi wedi cael siarad yn darleuon allweddol ar dyfodol Ewrop fel llywydd ein grŵp ni. Mae wedi bod yn gyfnod cyffrous iawn, ond dwi'n siŵr bod y blynyddoedd nesaf yn mynd i fod hyd yn oed yn fwy cyffrous i Ewrop ac i Gymru o fewn Ewrop.